Lárionad Gaeilge agus cultúrtha in ndeisceart Bhéal Feirste an Droichead, agus an seachtain seo bhfuil nuacht fios a chathair is deach acu le fáil amach go déag díreach a bhíon ar bonnan. Bunaíodh an Droichead míle ní géad nach sa dá sa tráhear agus na maragú ar an bhóthir seo nuair a tháinig níl daoine le chéile chun Gaeilgeas a thuirt donna chlán acu. As an áid sin fuairmuid an áid seo míle ní géad nach sa sé agus bunaíodh an scoil an Droichead an seo míle bhíle thugmuid an áid bra uair seo lárionad an Droichead leis na himeachtaí agus rangana donna daoine fásta a chur ar fáil don phobal le ndeisceart Bhéal Feirste. Bíon rang le Gaeilge ar siúil atan ihe sa seachtain ón level a héin go dtí ardrang córa ihe gcónaí agus bíon níos mó na céad daoine ag freastal ar na rangana sin agus chuirmuid bam ar an ceard tradiisianta páirt an cultúr seo gine chumai cos le snodreachta Gaeilge ag paintail, doise sets, rangana ceol ag atan Droichead na bíon níos mó na céad daoine oige idir 6 mbliain agus 10 mbliain d'aois ag freastal ar na rangana ceol an seo so bíon siad a gol go mai. Mar aon leis na mór imeachtaí réalta ceáil sa Droichead, an saoirú se caite chuir siad tús le féle bhliain túil chumai. An norí bhunaímuid céiste imeachtaí an Droichead sé daoine a gobarlinn ag chur na himeachtaí móra ar siúil sa lárionad seo agus hílmuid ag an aib sin go gaithmuid rud ag an almhór a chur ar siúil agus bhunaímuid féile an Droichead don céad ar an norí. An mbliana támuid a go é ardú agus a orbert agus tá plans anmhór an rúnda agin faoi láthair agus bíon na ceoltarí an céad go ag teacht a ráisiéis. Fuair an obair seo aitheantas náisiúnta le déanaí nuair a bronnú príomhgúis a gomórtas glórna néal ar an Droichead don dara thuair. Gcónaí támuid a géirí Droichead a thógailt le ní amháin an phobal Gaeilge ach an daoine eachtainna atá bunaithe an ndeisceart Bhéal Feirste. Agus sílam go bhfuil kids den dús buinte le sin mar tá agad mar hampla bhí féil agin ní lúna sa caite agus bhí páirt le sin an il cultúrtha an gré sin den eile agus so tá mé cinnte gur sin páirt den feadh ar bhainmid an dús sin. Ach ní ar gúisina a bhhain atá sprach an Droichead dírithe nó tá plán suntasach forbartha bartaithe ag an lárionad chomai. Sin plán atá gin le féirne na anad 8 milliún pont a thógáil tá sé chomór sin ar thosaach an bhailíhór ar phríomh bhuathar ormó an seo ar imeall lárna cathraach in ndeisceart Bhéal Feirste. Agus sé an rud a bheith sa stéan san anad sin chudbáid spás mendéala arglán uair ina méid chur na ceol carmatha a lig ar siúil spás ifige bé ar god spás héan an na rangana ihe na daoine fásta. Bé méid cothú páirteachtaí uaire leis na institúidí tríú level chun na rangana sin a dheosú agus an réimse rangana atá a leathnú amach. Go mé sé ag cruthú cinneal de balla bhog cultural village mar tin an cinneal anime a tugtar ar in Sílan Bhéarla. Go bhfuil tú ag cruthú na service a lig in san áid céarna, go deagla daine bhéin a gcónaí in san áid ag gol ar obair in san áid ag gol don CMC act in san áid agus síl géalach ar fad a bheith mór hempel orthu.